Kekelengen Tuhan, mari ka si tole si pelajari bahan pekanta berngi si peenemken. Ibuat i bas Kuan-kuanen 3 ayat 27 seh 35. Katana bagenda, "Asa bancina, bahanlah mehuli man kerina kalak si perlu penampatndu. Ola suruh temanndu nimai seh pagi. Adi banci nge isampatindu ia genduari. Ola isurakenndu erban jahat nandangi temanndu si balengen. Ia ringan i deherndu, janah tek ia man bandu. Ola erjengil la ersebap ras kalak si la pernah erbahan ceda man bandu. Ola mecimberu man kalak si erban si la bujur, janah ola usih pe perbahanenna. Sebab Tuhan ernembeh ate man kalak si erbahan jahat, tapi ibahanNa bujur man kalak si ndalanken si ngena ateNa. Tuhan masu-masu rumah kalak benar, tapi isumpahiNa rumah kalak jahat. Kalak si meganjang rukur juru me iban Tuhan, tapi melias Ia man kalak si meteruk rukur. Kalak pentar ertambah-tambah kap gelarna merim, tapi kalak bodoh ertambah-tambah si erbahanca iakapna mela." Terjeng jenda. Tema si isediaken man banta e me, bahan si mehuli man kerina kalak. Bahan si mehuli man kerina kalak. Jadi, enda peenem berngiken, kita rukur kerna jabu si ndalanken sura-sura Dibata. Enggo piga-piga kali iberekenna indikasi-indikasi sura-sura Dibata si man dalanenken. Bage ya, enggo melala iberekenna. Janah i si peenemken enda isuruhna erban mehuli man kerina kalak. Situhuna enda lit kelengkapen katana bas teks. Man kerina kalak si perlu penampat. Situhuna ibahanna jenda. Karena adi erban mehuli man kerina kalak, apalagi kalau kalak e mehuli ka banta, nggit ka nampati kita, ya kuakap la pe suruh enggo pasti mehuli si ban man bana. Tapi adi man teman si perlu penampatta, terus kita nampati, nah, ini dia sebenarnya si iajarken oleh penulis kitab Kuan-kuanen enda man anak perana. Enda pedah man anak perana kabenda. Jadi, adi i bas nguda nari ia ipedahi rusur gelah erban si mehuli man kerina kalak, khususna si membutuhken penampat. Mungkin kari dewasana pe ia enggo terbiasa untuk mereken penampat. Nah, kekelengen Tuhan, adina si dalami bahanta enda, enda situhuna ncidahken kiniulin-kiniulin bage. Artina, kiniulin si imaksudken penulis enda, kai si man lakonken bage. Tapi ini teridentifikasi man kalak si perlu penampat, ya, perlu penampat. Terus perlu penampat e lit ka indikasi si deban, sebalengen. Jadi memang teman sebaleng e kin si ndeherna ras kita, turna bage, bagela. Kai pe si terjadi man banta, sebaleng e nge situhuna si pertama bage. Maka ulalah kita la siangkan ras sebalengen, ya. Karena itunya sebenarnya yang pertama yang tahu kita. Tah kai-kai jadi banta, sebalengta e nge situhuna temanta bagela. Jadi, enda objek dua hal si katakenna i bas teks enda. Si pertama, si perlu penampat, si peduaken, si sebalengen. Jadi, yang kita lakukan ini untuk mereka-mereka yang paling dekat dengan kita lah. Adi ndauh dah kam lo kak sieteh ia perlu penampat ras lang, dah kam bage. Nah, si pertama katakenna, adi kin lit ukurndu mehuli, ula suruh ia ertima, gitu. Itu kan indikasinya mehuli ndai. Ula ka adi ate-ate pe nampati, ula pada pedekah-dekah bage maksudna. Ula suruh ia ertima. Karena biasana orang si perlu penampat bage, kayaknya perlu cepat, perlu cepat ia bage. Jadi adi lit nge ula tima kari ah, pagi ah, bage ula bage nina. Ula terkari-kari nampati pe, karena orang lagi butuh. Jadi jangan tunggu, jangan tunggu. Malah nina deh kam perkataan bijak ngatakenca, lebih baik memberi 1.000 daripada berjanji 10.000. Jadi si perlu ia cepat itu adina si butuh penampat e. E maka si peduaken, ula lit sura-sura si jahat i bas nampati. Ula lit sura-sura si jahat nandangi sebalengta. E bage. Erban mehuli man kerina kalak. Khusus sebaleng. Ula min lit cian bage. Ntah kadaina kari tambah, ntah renovasina rumahna, ntah kailah, kai saja pe si terjadi man sebalengta, ula lit sura-sura jahat man sebalengta, gitu. Me enggo sikataken ndai maka sebalengta nge si meteh mata mesengna. Adi kompak kita sebaleng-sebalengen, meriah kal nggeluh pe. Seriahna nggeluh. Karena tahu kita kan ke mana kita mengadu, kuja kita nuri-nuri, cerita-cerita, kongko-kongko. Nah, di sebalengta e deh kam banci kita rusur sai hello bage ia. Maka jangan ada perasaan jahat sama sebaleng kita. Si teluken nina, ula erjengil, la ersebab. Enda perubat-rubat enda. Maksudna, ya, lit kang si da bage sada-sadai kal dahndu. Ya, melala kal teman rubat bage, perubat-rubat ada. Adina bas psikologi nina, ia cocok akapna erban masalah bage. Troublemaker jelmana. Cocok akapna adina rubat bage, sada sektor bage, rubat cocok akapna. Ntabeh matana tunduh adi lit masalah. Bage. Lit karakter bage si karakter sakit ia bage lah. Psikologi yang sakit, begitu dia. Cocok kan adi rubati. Enda la bage jiwa di anak perana nina. Karena anak perana ini kan masa depannya lagi harus masih panjang, harus dijaga bage ia. Maka ula ban kam rusur erjengil ras kalak. Apalagi anak perana kan mon-mon asal lit rubat meriah akapna bage bas ngenen-ngenen kalak rubat bage. Meriah akapna. Reh nina ula. La ersebab, erjengil kam la ersebab nina. Jadi la ersebab berarti membuat sebab sendiri kan, itu yang disebut tadi yang troublemaker. Ula kal min lit bas kita bage. Adi bage la nibus tu mehuli. Nggak bisa itu. Adi lit bas karakterta enda, cocok siak rubat bage, enggo repot kal. La nibus teh nari pe gua erbanca mehuli bage lah. E maka ola cemburu man kalak si erban jahat, sekalipun kejahatannya itu berhasil. Jadi jangan iri, jangan cemburu, terus usihndu. Ula. Jadi sukses pe kalak jahat, adi jahat nge erbanca ia sukses, la pedah usih nina, la pedah atendu cemburu, nggak usah cian ate kalau itu kesuksesan atau keberhasilan karena ketidakbaikan nina. Perlu man banta. Jadi erban mehuli man kalak dengan tidak cian pun sudah baik itu ya. Tidak, udah baik itu. Adi ndai tetangganta sikap mehuli, la kita cemburu, la ka kita perubat-rubat, bage ia. Maka enda lit pe kalak jahat, la kita ngusih, gitu. La siusih perbahanna si jahat. Enggo mehuli kan gitu. E makana ikatakenna jenda, ula, bage nina, ula atendu uga adina kin pe lit sebelah-sebelahndu jahat, sebab situhuna mesera kap kenenda mpertahankenca kebaiken enda, sipertahanken kebaiken la rulih, lit kalak jahat rulih, banci goncang kap, kai gelarna, goncang integritasta bage, goncang ia. Reh nina, gelah mutuk ukurndu, gelah des ukurndu, Tuhan nembeh atena kalak ka, nina. Bage nina ndai. Perlu tehndu, walaupun dia sukses, tempa-tempa diberkati dengan semuanya, kejahatan yang dia lakukan, sepertinya diberkati, diizinkan. Tegaskenna man banta, Tuhan nembeh atena kalak si bage. Jadi nggak usah ditiru. Nggak usah ditiru. Akhir segala sesuatu si nembeh ate Dibata la banci beres. La banci beres kekelengen Tuhan. Katakenna bas kuan-kuanen enda. Soalna anak peranda kam suka niru-niru, suka ngusih perbahanen kalak jahat. Ape kakapna keren ka bage ya. Adina to the point-na kal, enda kan ajar man anak perana. Lit pengajaren salah. Cubaken min, bagenda, bagenda ban, bagenda nina, bage me si la mehuli, tapi tren misal. Keren nampaknya bage. Mantap nampaknya. Angkat-angkat ban sepeda motor te lebe-lebe rumah si diberu, iya, keren nih, bagus akapna, mantap nih. Iya, lit deba akapna mantap, lit ka deba sumpahina bage. Pengajaren si bage nina kitab kuan-kuanen enda, Dibata lo atena ngena nina. Bicara ngena pe ate manusia, la ngena ate Dibata. E maka lo padah usih, la padah usih. E maka nina, ula meganjang ukur. Adi meganjang ukur deh kam, bicara nampati pe kap kita, lasam. Banci ngajas manfaat saja ban kalak pe. Ula kita sombong. Karena biasanya memang yang memberi itu biasanya punya nilai lebih kan, lebih dari orang yang diberi kan gitu. Apalah ceritanya itu, misalnya erta, kenyamanan, bage. Biasanya lebih ka ia maka banci ia memberi. Atau maksudnya bagenda, labo uang saja ya. Misalnya aku sangana lebih nyaman hidupku daripada Anda. Sehingga aku harus memberi, mendorong, memotivasi gelah si B memiliki rasa nyaman gitu. Itu kan memberi. Jadi aku memiliki lebih kenyamananna, entah hartana, entah waktuna, entah idena, apapun itu, kuberikan. Jadi ula min pemberianku ini, kita nggit nampati e, ula min merubah karakterta jadi sombong. Bage. La banci bage. La banci bage. Aku enggo mantap, enggo melala si kulakuken. La banci bage, ula meganjang ukurndu nina. Ula sombong nina. Itu e pe kuakap penting. E maka seterusna, ikatakenna ndai si ayat terakhir enda, kalak pentar ertambah-tambah kap gelarna merim. Jadi memberi, nampati kalak erban mehuli man kalak e pe perlu kepentaren. Gitu ya, perlu kepentaren. Erkiteken kepentaren adina banci si transfer bage man kalak. Bukan pintar ya, pentar, bijak. Adi kebijaken e banci si transfer man kalak si deban, itu bisa merubah kehidupannya. Betul, memang merim nge gelarta bage. Ikataken kalak nge bage. Mon-mon deh kam, la pe harta si bereken pemana. Jalan keluar atau solusi. Atau sesuatu yang membuat dia wisdom atau wise, bijak. Ih, aku nca ngerana nandai si anu e, terbuka kal otakku nina bage. E kap kebijaksanan e. Nina, si bage die pe banci, situhuna pe si bancina kita nampati. La pe lit si bas kita membuat cerah pikir orang lain. Sudah cukup sekali. Tapi adi ngerana kita cidahken kemautunta nina. Ai nandangi reh melana nari ngenca kita nina. Berarti memberi pun butuh kepentaren. Butuh kepentaren. Lang banci kari memberi, kita nampati kar banca kita lanai siperkuanen pe ras kalak si deban maka tengkang i bas kita nampati. Enda me kuakap jadi renungenta i bas berngi ntah pe wari si peenemken enda, Tuhan menyempurnakan jabu-jabunta i bas rencanana muat bagin kita i bas jabunta. Amin.